kampuang tu. Ado, Bang. Ndak buliah awak dari jauah-jauah. Langsung kan? Kito lah tibo di TKP. Ba tadi, Jo? Kito buset tu nasib rancak. Eh, buset nasib rancak. Ha. Bini rancak, mintuo kayo. Ya, nan buset, eh? Nan buset tambah taniayo. Tampang e biaso-biaso sajo. Ayo. Ko bantuak debt collector. Awak tibo jam ilang tu. Ilang. Pak. Ayo, ayo, ayo. Alhamdulillah. Ayo, ayo. Iya. Ayo. Ayo. Ayo, ayo. Ayo. Mungkin nyo masih dalam peti nyo, mungkin nyo alun kalua lai. Ini semacam ajo. Ulah samo. Ado Jo, ado Jo sekarang. Jo. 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 Macam. Jo. Jo. Duduk aja, Jo. Jo. Duduklah, Pak. Sini. Hilang aja. Jo. Kami ndak ado nagih utang jo pamutiahan, jo pamutiahan. Pamutiahan, pamutiahan. Utang-utang nan lamo badia lalu, Jo. Dando se bayia. Dando se bayia. Dando se bayia, Jo. Iyo. Mano Jo, Jo? Ado. Ado di rumah. Jo. Ado. Ado. Jo. Ajo ko malala se kan. Ini rancak. Mintuo kayo. Mintuo kayo, nan nyo malala se kan, Jo. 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 Ajo. Dari mano? Ah, di rumah. Ya. Berarti ndak inyo, eh, lalu tadi. Nan lalu tadi ndak inyo, eh? Ndak inyo. Ndak inyo lah. Baik, inyo lah. Kecewa kok yang lalu tadi dia versi operasi, ya kan? Baliak dari Korea. Dia baliak dari Korea, versi plastik, kan? Oke, kita duduk dulu sana, ya. Coba. Oh. Segi mana aja, eh? Ah, segi mana? Iya. Awak lah basuo dek Ajo Buset ko. Iya. Ado lah. Ado lah. Siap-siapkan mental. Ya. Awak yang kena mental lagi. Banyak orang cari ya. Iya, iya. Bini Jo sudah ado kena mental lagi. Hah? Bini Jo. Lamak galak ke ni? Iya. Macam bini tadi, Bang. Nyo sangajo kalua aja. Batu jo kan. Dokter banyak lo cari. Payah mambedakan mana tamu. Mana tamu. Mangko di telepon, ndak dek komentar dah. Baliak leh. Kadang-kadang tamu kamari kolektor ndak? Iyo. Iyo lah, tanyo kecil. Tadi lagu nampak tas aja. Nah, kalau Jo, ndak ado Ajo Lamik mah. Nah, itu kayang tu bau urang tu. Oh, iyo merah. Iyo. Kau bau si ayam tu. Jo, ko sajadah mode, jan iyo putiah se tibo jo. Di awak tantukan target dari Ajo, kama ka diantannyo jilbab atau sajadah ko kan. Sudah tu, ado lo tigo urang, tigo atau ampek urang, urang ndak mampu nan basuo tu. Apo, Pak, apo, namuah mambantu kecilnyo kan. Nah, itu lah. Ternyata namuah lah. Jawaban dari sana namuah. Insya Allah. Ndak ado masalah. Duduak lu, Cak. Ado. Oh, Jo. Jadi, lah ado jo urangnyo. Alah. Alah di marking, ya? Alah di kaban di rumah, mungkin beko pai di rumah sudah manunjuak, kalau awak ndak jaleh lah, daerah siko dah. Oh, urang rumah. Iyolah, kalau jo awaknyo pai sasamo ilang jo, gitu. Jadi tanggapan Jo, pertamo, iyo ko ndak, ko cak. Aku saya. Aku. Salah. Alah, tu tunggulah siang tu. Ah, akhirnyo tibo dari Awak kan, dah berarti iyo ko, cak kan. Berarti untuak berbuat baik ko memang basobok tu jadi urang baik, jadi. Iyo, mudah-mudahan baik lah. Kalau urang jahek tak bawa cik jo. Isok, elok je. Elok. Ai. Ngopi-ngopi, tayu indak lagi kopi kan. Tayu putiah kan. Ah, eh, tanang aja. Sajadah banyak. Makacana bali. Kok tanggung jawab di bawah. Banyak jual beli barang bekas. Ampiah, ya. Kan Tapi lah, Mas Abu tadi mah. Iya. Ini yang Ini rancak, ini duo kayo. Nan ajo buset, eh? Tambah taniayo. Ndak ado kayo, ndak. Kan namanya goblok aja. Nah, ini dah lah. Itu lah santai itu. Asa sono adan. Jan galak lo, kajat iyo lo mah. Kajat dah lah dah. Rencana. Antak sakajat kan sakali mah. Iya. Sama aja. Ya, sakali lapuk, ado urang mati tu. Jangan salah tadi lah tabang apa tadi, jangan dagang apa. Tapi marantau untuk cari jodoh saja, tetap pulang. Ini lah, padahal lah boleh pulang. Oh, iya, iya, cak pulang juga, ya? Boleh cak pulang. Oh, iya, cak. Terakhir kamu bantu Mas Haji, tapi lupo di mana Mas Haji, ya, udah. Di sekolah derek. Dia lah kekek saja. Entah, jadi Mas Haji itu udah kayak apa, kayak batang aia gadang tu. Lah ka miring tu. Oh, lah miring. Erosi ya namo tu ya. Abrasi. Abrasi. Tandikek mah, nak. Tandikek nan cok abrasi, nak. Daerah Tandikek tu. Tapi lauik ya cok abrasi. Ado aia abrasi ya. Ya kan? Iya. Abrasi kan kada aia. Pamikir santai. Abrasi. Ko kada aia, alun tibo. Abrasi aia sajo. Dehidrasi ya. Dehidrasi. Dehidrasi, hidrasi beda lo. Oh, iya. Tang bulan tu. Kamar. Om Cai kana jajam. Om Cai adik Amar. Kana jawab. Terus dari Padang Panjang. Padang Panjang. Ai, oi, jo. Nolong-nolong Buya, jo, jo, jo. Ai, ai. Bukik dulu jo, ya. Di bukik. Ai, ka rumah Buya, ya. Oh, ado, ado. Ustaz Eri tu di, apa dulu kan? Bukik, kan? Oh, iyo, pas di tampek Buya, ya. Tampek Pak Azmi, ah, ya. Iya, sini. Ajo banyak juo gerakan, nak. Kontak topan sih kalau tidak. Tibo pai ka Jakarta agak barek-nyo, Ustaz. Terakhir pai Jakarta naik pesawat minta turunan. Itu gendong urang semua. Di mana studio ajo baru tu? Studio apo? Studio baru, studio baru ajo. Studio foto, ado studio, studio foto, ya. Manumpang tu urang. Mana aja tu balik aja ya? Hah? Alun lah, eh. Alun. Nah, itu lah. Makan ambo lo. Ajo turun lah. Biasa pacah paruik. Biasa pacah paruik. Ajo pamalu, ya. Iya, awak pamalu. Banyak-banyak. Hei. Jadi, ya, lebih nak. Elok. Ini dah deh, Bang. Hei. Mas. Hei. Gua nyari, gua berkuliah di kantor ya, Mas. Ano, sudah dah. Eh, dah, yo. Ah, langsung, Kak. Dah, kini lu tahu dah lah, eh. Iya. Awak, kalau dah turun di tanam kini, tadi bubuk. Ah, iya, iya, iya. Kau lah dukungan. Ayo, Ajo Lamik, Ustaz. Ya, Ajo Lamik cukup lah. Iya, iya. Doa kita supaya dapat jodoh. Iko gerakan seniman berbagi, loh. Iya. Wah, isinya seniman, Ustaz. Seniman Minang. Iya. Ustaz. Bang Dijo. Iya. Saya cari lah labuah juga, Jo. Hah? Saya cari lah labuah kawannya. Eh, jalan tol deh, jalan tol. Tambah badan.